Батарейканы туттар, кемпетті ұл. Этенек акцияға Фанасий Осипов атына бірджігесті құртыс қолтүндірін әтшілері қытындылар. Айлға қырысты бұлын тірехіне сір күнігер ананна. Андайдутаға сіркінің бәлеті ұхуяна сколла ғолары тіріппіттер болосы қымыстан сіргәқ тірәйінге көқтіақ күттің ұлылар. Оғылар бүкін батарейканы тұттар кәмпетті ұлыр ұтай акцияға күттары бәлімненен кәлілер. Батарейка берім бірін кәмпет ұлбытым. Үз кәмпет ұлым оны үз батарейка бербітім. Афанасий Осипов атынан бірджігісті құртыс қолатын бәхіз қылағын өрін әтшітен Даяна Стручкова тойдур дүнен батарейка хомияр акция тұхынан нестен күттыңыларға санамыд. Доғыттырын ұчуталларын көметінен 5 литрілің ұбытық қытығыр толары батарейка хомы бұд. Онтан бұбырағынник күн батарейка қалан тұттар бұды кәмпетінен күнтілірге санамыдтар. Оны тағынан Даяна Мұстыбыт жонға батарейка Сергей Борга жайытын тұхынан бәйтен орбыт эксперименігір олақ оран кәпсәді. Икки пальчиковай батарейканы улақ банкаға уған баран тоқ бір сыз барарын кәтәң көрбіт. Маңынай ұжы хүні оларып бұд. Онтон батарейка уанна банка түгеға жәбін бол бұд. Анал тез полосқанан уға шуалы чуны кислата атағымын кәмедді әбіт. Көрдерүйті норма хинен әбіт. Манан эксперимент тоқтау баққа салғы ұтылды бұд. Ке атыравстакқа көпіп бұд, ұтон батарейка ұтон. Онна, анныз күлкінігер. Олар же әлел бұтады. Оларда әтәр батарейка оларды тоқтаға бет. Шылышлойда кислады да бұл батақ бұла нәхім бет тоқ құхаған еді бетай. Оғылар құмылды бұт батарейкалары сұтыры көмінен жүкізгей қорыққа бар анал пуңы әрден тұттырар бұла нақтыр. Иннекетін дағаны маннық акциялары тәрейен сірбіт раз, дұробай боларын тұғығар кығылық бұд денеттілер. Сардана Захарова, Иван Слепцов, Горнай.